Kung makamatay na kay, guys, oh, kay perti kay daghang kay uling, oh, di ba? Kay buho na ito, guys. Sarit sugad ka talaga. Bisan anon mo ito hiya paghinugas it amon kuan, mangyayari ito hiya kay it amon borne sira na. So, guys, adi na naman an aton ginpa-parcel. Agi daw, unta ini maka-parcel na kami kay an amon intawon gasol, nag-iiritom na pati it am mga irong, tampiil it am mga kuan nga dida mo nadurot uring. Burner la ito hiya, mga kasangkay, balitaw, amon nag-order kita. Kay amo man la gihapon, siring pa makadto ka ha downtown, same lang. Ang hassle mo ay sobra pa. Kaya Shopee na lang tayo. Shopee lang malakas. Unta maging okay. Pasa all right ang ating Shopee. Tchadan! Aw, ano na, mga kasangkay? Ito ay burner. Yan. Para sa aming, ano, amon dibomba. Kay agi mo po, agi daw, bagan dako ada ini. Ay, sakto na. Sakto na, kariya. Ay, sakto. Na, na, oh. Mao na ni, guys. Kay taon, luoy kay namong kuan. Alam mo ba ni? Da. Makamatay na kay, guys, oh, kay perti kay daghang kay uling, oh, di ba? Kay buho na ito, guys. Sarit sugad ka talaga. Bisan anon mo ito hiya paghinugas it amon kuan, mangyayari ito hiya kay it amon borne sira na. So, amo ini hiya, mga kasangkay, sana insakto. Parehas la, parehas la, oh. Sana insakto. So, niya naton ini igtagtao, di ba? Amo naman ini tak sinisiring, magiging usa na naman kita hini nga parag-ayad, bisan diri naton kaya, kakayanin natin 'to. Ita-try natin 'tong ilagay at tanggalin muna itong burner na nakadikit or nakatao dinhi kay sobra hiya katig-a, mga kasangkay. O kita na gud, akala mo naman dadakuan duro tak lawas, nangungusog ak hini duro kay sobra talaga hiya katig-a. Nasobrahan na ini hiya sigurong kahuot kay okay, nalawang na kagaya ng utak ko. Hahay! Natanggal na gihapon at matagal-tagal lang kay ginamitan natin siya ng magic ni Inday. Wow, very powerful si Inday talaga naman. At ayan na nga, nilagay na natin at ikinabit na at nang atin na 'tong matistingan o matry kung gagana nga. At pasikipan muna natin para mas masarap. Ay, ano ba 'yon? At ito na nga, mga kasangkay, bombahan natin 'yan at malagyan ng hangin at nang lumabas na 'yan. Tapos pag nalagyan na ng hangin, eh, siyempre, lalabas na 'yan diyan at magiging apoy na. At parang hindi pa ata siya gagana, mga kasangkay. Tinatry pa nating ilabas 'yan. Ang hirap pala nito pag hindi pa napuno ng hangin, kaya pala hindi siya agad-agad lumalabas. So, ayan, mga kasangkay, sindihan na natin 'yan at nang mag-apoy na nga at nang makita natin na talagang proven and tested yung ating binili o in-order. At nang magamit na 'to ng todong-todo nang hindi naman tayo nagkakauling. So, kung napapansin niyo, mga kasangkay, ganon ang nangyari nung ginagamit pa namin yung burner na sira. Talagang hindi maganda, mga kasangkay. My goodness. Parang kakulay ko 'to, aba, adto nga nagpapasabot ka man. Diri la harumamay gud man nga uring, nga baga pira ka bulan naman pag-inantuson, pero wala kita mahimo, mga kasangkay, kay an kwarta man gud an aton baga ginuhulat kun san-o kita makalugar hin kwarta ngan makapa-order kita. O, di ba? Amo na ini, mga kasangkay, it resulta hit kawarayan. Pero sige la, mga kasangkay, kay natural man la talaga it kinabuhi nga minsan may-ada ngan waray. Kaya aton na la ini hugason, mga kasangkay, para naman kahit kapapaano maging mahusay na ini an aton mga garamiton ngan diri na hiya sugad karaksot para sa akon. Charot, bye-bye! Thanks for watching!